Belakino Krima Singcha khlai Kipper truck Haching tui mal khungbai Pherejagwi Langma Chokha Manoj Deborma जों koktomani bisingti sawi mankha government ni teacher khlai tong hnibo जों koktomani bisingti sawi mankha Pherejagwi pathar kibika gaboti hatibo niyagulo lukorok jolijagwi truck no sokjai kibilaikha tei gana gini ni phalnok bahanyo kamui thapla sakha o party mung thayo thangai sogikha police tei fire engine khungtam phainani nangkha tabuk Kipper truck driver harui angkha hnibo जों koktomani bisingti sawibo mankha theinai Manoj Debormani kami Tompujolani Rwkanai hinibo koktomani bisingti sawi mankha naitoni joy karichi mon